E tempu i e ora a yega. Ban pa ban. E ora ta awor. Pa abo, ami, nos, lanta, bini huntu i aktua, pasobra e kosnan di ántes a pasa. Ban huntu pa transformá nos mes, pa hasi e kambionan, eliminando tur kos malu ku tin nos mará, pa logra e era nobo ku ta un direkshon otro, ku e fundeshi di amor pa otro, union bou di otro, trahando huntu ku otro. Pa ta liber, viktorioso, pa bira e pueblo, e pais Kòrsou ku ta bendishoná, riku, próspero, bibando den hustisia sosial, amor, pas, goso i trankilidat, sintonisá tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM ku Romeo Tur i Hugh Lopez pa logra e viktoria den un era nobo ku abo, ami, nos meresé. I oyente bonochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso den sintonia i pa boso famia tambe. Awe 31 di oktober 2024 nos ta bek den bo programa Un Era Nobo pa Kòrsou huntu ku abo. I nos ta kuminsá mesora. Kumindando tur hende ku ta lota den sintonia tambe, kumindando señor nos amigo Romeo Tur ku ta huntu ku nos ke tu bai atrobe, ke tu bai atrobe. Yen palabra Gilbert Espacia, bonochi, danki pa bo sintonia. Mi a sinti bo falta un par di siman. Pero nos ta sigui. Awe nos a kuminsá ku nos a bin ku e tópiko. No entregá unda abo ta. Unda abo ta. Anto no entregá. Pasobra e siman aki ta tin diferente kòmbersashon kaminda bo ta sinti hende ku a pèrdè konfiansa, ku no ke tende nada di polítika, di gobernashon, pasobra tur ta primintí, tur ta gaña, tur ta etsetera, etsetera. Pero si nos ke pa nos tin un gobernashon bon, ta nos mes tin ku pone e gobernashon bon ei. Nos mes ta esunnan ku ta kada kuater aña ta ta elegí, ta bai urna pa skohe representantenan di pueblo. Pero nos ta skohe esun bon? Nos ta skohiendo den un bon forma tur e kosnan aki? Òf pa loko nos ta nos ta nos ta nos ta vota? Òf nos ta bai urna a base di fanatikada òf ta a base di hende ku a bisa nos kiko nos tin ku hasi òf ta pasobra nos tabata e partido ei tur tempu, mi tata ku mi mama tabata, mi tambe ta. Anto nos no ta usando nos mente i nos kurason pa nos por logra hendenan ku ta kapas pa representá nos. I einan nos ta. Ta p'esei nos ta papiando tur djaweps anochi riba e kosnan aki i kaminda nos tin ku bisa ku si nos ke buska representantenan otro ku en bèrdat por, ta nos mes tin ku hasié. Pero, nos tin ku bini huntu si nos ke kambio. Nos tin ku bini huntu si nos ke un otro direkshon. Nos tin ku bini huntu si nos tin un otro forma, si nos ke un otro forma. I ta esei ta loke nos tin ku hasi pa nos por logra un mihó gobernashon, pa nos ta ekselente i no mediokre. Pasobra ora nos vota i nos vota pa un gobernashon mediokre ta pasobra nos ta mediokre. Pero nos mester ta ekselente, nos mester ta bon informá, nos mester ta. Nos mester haña òf buska e informashonnan korekto i no laga nan primintí nos hasi manera komo si fuera nan ta hasi pa nos i nos no ta i ora nan sinta nan ta bira lomba pa nos. Anto te kosnan ei nos tin ku papia riba dje. Ta p'esei nos ta invitá bo pa djadumingu awor. Djadumingu awor na Sentro di Bario Santa Rosa di tres or pa sinku or. Kaminda nos por bai mas den profundidat riba e kosnan aki. Pasobra nos ke kambio, pasobra hopi kos ta pasando den nos komunidat. Kaminda e kosnan importante ku nos mester tin un bon direkshon, bon hende pa hasi e kosnan manera mester ta. Anto nos no ta hasié, anto er ta nos mes falta ora bini gobernantenan ku ta tuma bo hasi atrobe i hasi loke nan ke ora nan sinti riba e stul birando lomba pa abo. I ta esei nos ke evitá. Nos ta sklama kada biaha, nos ta kritiká pa loko, pero nos no ke bini huntu pa nos por hasi loke nos tin ku hasi. Bini huntu, papia i skohe esunnan ku ta tin ku representá nos. Ta nos tin e poder ei. Ta p'esei nos ta papiando kada biaha di. Poder di pueblo den man di pueblo. Poder di pueblo den man di pueblo. Kaminda kada kos ku tuma lugá, nos komo pueblo mester disidí. Nos komo pueblo mester duna e direkshon pa nos por logra un mihó Kòrsou. Zaira Koster, Franky Lopez, bonochi, danki pa boso sintonia tambe. I ta p'esei nos a manda un mensahe. Kaminda nos mester lucha e bon lucha di fe. Si nos no tin fe ku nos por logra, nunka nos lo logra. Si nos no tin fe den e loke nos ta hasi, nunka lo nos no lo nos yega kaminda nos ke yega òf kaminda nos ke bai. Ta p'esei nos ta papiando riba e yamada pa abo. Djadumingu atardi tres or. Pa sinkor na Sentro di Bario Santa Rosa. Bini huntu pa nos kuminsá e paso sigur pa drenta e era nobo pa Kòrsou. I ta ora nos bini huntu i nos deliñá e pasonan, nos lo ta sigur di e konfiansa ku nos lo mester tin den otro pa logra tambe representantenan di pueblo ku en bèrdat ta hasi e trabou manera nos ke pa nan pa e wòrdu hasí. Sin e representantenan aki nos no por hasi nada. I ta p'esei nos a pidi si abo ta dispuesto pa duna bo pa aporte pa e direkshon di bo pais, Por fabor registrá i konfirmá bo nòmber i telefon na 599 20 527 8356. Pa mas kòrtiku, 527 8356. Nos no por lucha pa bo sin abo. Esei ta e mot, esei ta e e logo ku nos tin ku usa. Huntu nos tin ku hasi tur e kosnan aki. Huntu, si nos ke drecha Kòrsou, nos mester ta huntu, nos mester disidí huntu, nos mester hasi e kosnan ku nos tin ku hasi huntu pa nos por logra. Si nos keda sinta riba nos atras, si nos keda sinta riba e stul òf den èrkonan, Anto no wòri ku nada, nada lo no sosodé. Ta p'esei nos mester stòp di papia i nos tin ku kuminsá hasi. Nos mester hasi pa nos por logra e kambionan nesesario, e kambionan ku nos tur ke. Si nos no bini huntu pa nos por logra, nunka lo nos no logra. Pues, Wewe Koos, bonochi, danki pa bo sintonia tambe. Nos tin un par di punto ku nos por trese, Romeo tambe lo trese un par di e puntonan i sigur ora e trese pa nos wak e direkshon tambe ku nos tin ku bai. I nos tin ku wak tambe e loke Hulanda ta hasiendo pa nos keda bou di nan. Esei tambe nos tin ku tene kuenta kuné pa ora nos bini huntu pa nos papia den profundidat. riba e kosnan aki. Na radio aki ta un ora so nos tin. Nos no nos no por trese tur kos den profundidat. Ta p'esei nos ta pidi bo pa djadumingu awor bo tei pa en bèrdat nos papia mas a fondo riba tur e diferente kosnan aki pa nos por haña un liña, un direkshon, un kambio pa nos pais Kòrsou den e era nobo ku tur biaha nos ta papiando di dje. Romeo, e tabata un instrukshon tiki largu, pero nos mester sa unda nos ta bai. Si nos no sa unda nos ta bai, si nos no bini huntu pa nos por deliñá e direkshon, nos lo ta e gòn ku ta bati, nos lo ta pa loko, hasiendo tur kos pa loko, sin un direkshon. Romeo, mi sa ku bo tin un par di kos ku mi no ker a divulgá, pero abo mes ta papi'é pa nos por papia riba nan kòrtiku i pa nos por logra un era nobo pa Kòrsou huntu ku nos oyentenan. Bai bai, Torito. Un felis anochi pa tur nos radio y eventual tele escuchanan. Un bon bini den bosan programa. Un fuerte abraso, un caluroso abraso pa bosan tur. Tur esnan cu ya ta den sintonia, esnan cu lo drenta den sintonia y esnan tambe cu ta scucha nos trai cortina, un bon bini pa bosan tur. No ta bai menshoná tur e nòmbernan ei pasobra nos no ta kaba, e programa ta kaba ainda, nos no kaba di saludá tur e hendenan. Pero en todo kaso, loke sí mi ke sali kuné ta yama un pas. E descanse en paz pa tur e fanaticadanan di Yankees. Ta contra mi bo ta. Entre otro Hugo Lopez. Ay, ay. Que descanse en paz. Ta bon. Danki, danki, danki. Danki. Awor, bisando esey, por ta ta sona pret, pero e ta un cos hopi serio. Pasobra. E wega ei ta ser hunga dia den dia afó. No ta World Series so, pero den tur área e mes un wega ei ta ser hunga i asta mas síniko. Dikon? Ban buta beisbòl, pa mi no ofendé mi amigu bon, Hugo Lopez un banda. Ban tuma un otro ramo di deporte. Bo tin dos boxeador. Bo tin, laga nos menciona nomber, no ta haci nada. Bo tin un Mike Tyson y bo tin un Regilio Tuur. Dado mo, si Regilio Tuur ta mi primo. Mi primo mes, mes mes, berdad. Ah, okay. Dus dado momento, bo tin un Mike Tyson, bo tin un Regilio Tuur. Hecho ta cu tur dos ta dal duro y tur dos ta haciendo furor den nan forma. Okay. Bo tin otro manda di, di e arena. Nos ta papiando un ratu pafó di arena, pero tambe tin influensha den e arena ku ta prensa. Prensa ta fuel pasobra fanatikada e pueblo, e públiko ke mira un pelea entre Regilio Tuur ku ta dal duru i Mike Tyson ku kisas ta dal mas duru, pero Regilio Tuur ta lié, Mike Tyson tambe. Dus dado momento bo tin e, nan ta bisa en Holandes hits up, nan ta fuel e e e e cos ei pa e pa bini un encuentro. Promoternan, promoternan y yena pa bo mes ken lo ta e promoternan ta bisa hey nos por gana placa aki. Dus nos ta laga prensa fuel e e kos ei. I nos ta bai disimulá ku Mike Tyson ku Regilio Tuur ta enemigunan mortal di otro. Mortal! Pero trai kortina ki nos ta hasi nos ta fix tra un fix fight. Nos ta regla delantá ken ta bai gana e pelea ei. Bèrdat? Awor sinbèrgwenseria ta bai un ròl. Pasobra fásilmente Regilio Tuur lo no laga Mike Tyson para gewoon laga Mike Tyson dal riba su abou boom keda drumi. No. Knockout. No. Di otro banda tampoko no ta keda leuk si Mike Tyson dis gaña su un par di go, Regilio Tuur dal un uppercut ei, Mike Tyson a kai abou keda drumi knockout. No. Pero nos ta bai fix fight e kos ei. Tende mi amigu, pakiko nos lo harma un fix fight? Pakiko? Pakiko? Bo sa pakiko? Tin un palabra ta bisa ku plaka ta e rais di tur maldat. Plaka ta e rais di tur maldat. Dus pa e plaka ei nos ta bai fix fight e kos ei. O sea Regilio Tuur ta un sla, por ta kens, bai abou, keda abou. Of di otro manda Mike Tyson ta un sla, bum bum, dal abou, keda abou, pelea kaba. Pero nos ta bai asta regla e detayesnan den di kuantu round esei lo sosodé, pasobra mientras tantu e pelea ta bai, e betnan ta subi i nos ta gana plaka. Pero e plaka mes ta entre nos nos ta regl'é. Tende, mi ta paga bo un mion pa Mike Tyson drumi Of mi ta paga bo dos mion pa Regilio Tuur drumi, nos ta duna nan kada un un kos leuk pa e pa dumi ku e show. Ta un show e ta bèrdat, henter e aspekto ei ta un show. Tende, dado momento dos gigante. Di un banda e organisashon di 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 komersiantenan, VBC segun mi ta yama ku ei, i otro banda bo tin nos gobièrnu, minister di finansas, dos gigante grandi, kua di nan tin mas forsa? Bèrdat? Ban mira e kos pafó di un fix fight. Ban analisá e kos ei pafó di un fix fight. Hon? Nos gobièrnu ta haña ku OB no ta ser pagá òf e impuesto ku e mester haña di tur komersiante no ta ser pagá i e falta sèn. El a menasá ku sendeshonnan, Bo no paga, mi ta sera bo negoshi, mi ta buta beslag, mi ta tur sorti kos. Bon, por. Di otro un banda, promé ku nos hasi algu, no, ban pensa e konsekuensia. Konsekuensia djesei ta ku e komersiante ta bisa, Ah, si? Mi ta manda bo yunan kas, paso mi tin ku paga bo belasting, bo ta eksigi mi, mi no por pag'é. Pa e no bisa bo e no ke pag'é, e ta bisa bo mi no por paga, mi amigu, mi no por paga, i si bo eksigi mi paga, mi tin ku lay off un par di hende. Ah, bo asuntu! Ki bo ke? Bo ta paga mi mi sèn? Ok, mi ta lay off un par di hende. E hende ei konsekuensia ta ku e ta keda sin trabou, e ta bin pidi onderstand. E sèn ku Ana paga bo, bo ta bai pag'é bèk na onderstand. Bèrdat? Esei ta gewoon un konsekuensia. Mi no ta un hurista fiskal. Pero probablemente esei lo ta e konsekuensia. E shon ta keda sin trabou. M'a dun'é sesantia, m'a dun'é kiko, m'a dun'é tur su bainanan. El a kita fei trabou, e shon ei ku e sèn ei por ta e ta drei un par di siman, despues un par di siman e ta kuminsá bati na porta di SOA, Shon, nan a kita mi fei trabou pa motibu ku e negoshi no ta bai bon, el a sera, mi mester a nan a kita mi, mi ta sin entrada, mi mester di onderstand. SOA, Gobièrnu ta bai evaluá kiko shon tin dos tres yu, e ta un mama soltero òf e ta un tata soltero òf whatever, si e tin ku haña onderstand. Pero, pero, e hoy pero ta bin, bai buska trabou. Bai buska trabou promé, nos ta wak. Dus bo buta e hende on hold. E hende gradualmente lo drenta un insiguransa, un insirtidumbre pasobra e ta bai hustle, e ta bai hasi kiko, final di la kuenta e ta mira e no ta haña, e no ta haña un trabou, e tin kuminsa tira trako, etcetera, etcetera. Dus e konsekuensianan òf e posibel konsekuensianan di bo aktonan por ta un repercusion hopi grave pa bo comunidad, pa e fanaticada, pa bo pueblo. Berdad? Dus e fix fight ey por tin consecuencianan hopi, hopi impactante, hopi vervelu pa bo fanaticada cu ta bay bet, nan ta bay kico, nan. Nan ta mata otro pa un fix fight. Pero abo no tin kunes paso abo ta wak sèn so ku abo ta gana i bo no tin kunes ku sobrá. Masha bunita despues bo ta bisa nan vota pa mi. Tòg? Te hende nei bo tin puntra vota pa bo. E hende nei ku indirektamente ba perkurá pa nan pèrdè trabou, nan bo tin puntra vota pa bo. Pasobra kiko? Pa, no, e no ta bon. Rumannan, tende, ban sinta huntu, pensa un otro un solushon. Stòp di laga Hulanda mete den nos asuntunan. Kuminsá splika Hulanda, tende, bo no tin nada di bisa den nos asuntunan interno. Es mas, bo no tin nada di puntra mi. Hulanda a manda hasi un kantidat di pregunta na nos prome minister, mi nos prome minister manera un bon esklavo, manera un bon. Bomba. Bom, el a ser kolonisá, mente kolonisá ta bai kontestá Hulanda. Wak, e kontesta ku ami lo duna Hulanda tende, Bo no ta mete den mi asuntunan interno, basta. Mi ladronnan, mi esta, mi mes ta handle nan. Bai wak esnan di abo den bo kas ku ta bo ta bo ke bo duna nan un golden handshake, si bo ke, aki no nos ta handle nos asuntunan otro. Bo menasá ku onze minister ta kue bo minister sera, tal bai. Bo minister di hustisia ta bai. Instruí nos minister di Kòrsou aki pa ku e tal hende sera pa kastigá abo, so be it. Tende, e pueblo aki lo lanta kontri bo. E pueblo aki fanatikado ta bai protestá, nan ta bai bringa kontri bo. Anteori mi ke mira unda Hulanda ta e sinta. Ku hinter pueblo di Kòrsou Kuminsá bati pia bou, bati panchi, bati wea, tende Hulanda bo no tin nada di bisa den nos kas, anto mi ke mira ku Hulanda ta mete tòg. Nos tin ainda nos arbitronan Nashonnan Uní ku Hulanda tonga mooi weer seka dje, dia den dia afó, siglonan aden, siglonan afó, nan nos tin mustra ta ken ta Hulanda. Ken te lembelansa na e di Hulanda, berdad? Pues, rumannan, tende. Atrobe nos no por lucha. pa bo sin abo. E pelea no tin smak si abo komo fanatikada no t'ei. Si bo no ta envolví, no finansieramente, bai hinka bo mes den baina i labatiba di bèt, no, aktivamente. Tende, e kos aki ta bira un fair fight entre, si bo ke bringa kuné, bringa kuné, pero un fair fight. Esei ami ta bai p'e. Esei ami ta bai vota p'e ku ta sea Tilly ta gana òf Tala ta gana. Esun ku ta gana ta ami. Ta ami ta e promoter den e kaso aki. Ami ta promoter i mi no ta traha deal ku niun hende. Mi no ta traha deal pa ken tuma un un sla, drumi òf otro, no. E kos aki ta bira un fair fight. I ken ta disidí? No refri. Ami ta disidí ken a gana. I ami ta sòrg pa esun ku ami ke gana. Bèrdat? Dus, einan nos ta asina simpel, prèt, chistoso talves ku mi a splika, asina simpel e ta. Bèrdat? I ta abo, pueblo, ta disidí. I huntu nos ta disidí kiko nos ke. No kiko nan ke, kiko Hulanda, no, huntu nos ta disidí kiko nos komo Kòrsou ke. Ki direkshon nos ke bai, no ki direkshon nan ta manda nos, no, ki direkshon nos ke bai. Ken pa gana e pelea i e pelea nos ta bai gan'é. Bèrdat? I te nan ta. I bo por sinta den bo comfort zone, scucha y haci nada, pero palabra sin hechos ta bientu. Dus bo por tin e deseo, bo por tin e pa X cos sosode, si bo no move bo yangadó, nada lo no sosode. Berdad? Teorie nos ta keda na we dronken een glas, we deden een plas en alles bleef zoals het was, an teorie ta bira pio. Einan mi ke yega, mi ta laga e tekinan, si tin pregunta por yama, si bo ke interveni, bo ke duna bo opinion libramente, bo por hasi esei na e numbernan ku Huug a menshona. Mi no ta kòrda sifra, dus difísil pa mi kòrda e numbernan. Kisas Huug lo ripití e numbernan. Tantu yama den studio òf yama Huug, pa mi tur ta bon. Pero nos mester di bo partipashon. No nos, no ami ku Huug, bo pais. Bo pais mester di bo intervencion. Bo pais mester di bo aporte. Bo pais mester di bo direccion. Y t'esey ta henter e asunto di bini hunto. Bini hunto pa nos determina e direccion di e pais aki. Bini hunto, no un parlamento, un gobierno, un minister, no. Nos. Nos ta gobièrnu, nos ta Kòrsou. E pueblo, e fanatikada ta hasi e deporte. Bèrdat? Abo komo pueblo ta hasi bo pais. Abo komo pueblo ta disidí e direkshon ku bo pais tin ku bai, ku bo ke p'e bai. I ta bo tin ku move bo yangadó pa mand'é. Su so ku su so lo no kana yega, òf otro ta hasié pa bo mand'é e direkshon ku nan ke, no nesesariamente esun ku abo ke. Bon, dus mi ta lag'é tekinan. I ta keda na abo, oyente, ta keda na abo. No na Romeo i Hugh so. Pero na abo tambe. E number ku por yama ta tres bia ocho sero dos sero sero. Ta tur siman nos ta pidi, pero no ta problema. Por ta ku nos no por bai den profundidat durante esun ora ku nos tin, pero atrobe nos ta trese djadumingu nos tin di tres or pa sinku or i despues di esei nos por palabrá. Kon nos ta sigui huntu? Ken awor aki nos ta hasi i no sinta riba nos yangadó manera manera Romeo a bisa, no sinta laga kos pasa. Pasobra ora kos pasa, ora nos laga kos pasa, kos ta bai robes sigur. Pero ora nos tine den nos man pa hasi, ta e direkshon ei nos tin ku lag'é bai tambe. Anto ta nos huntu lo por disidí esei. Awor aki, manera Romeo trese dilanti, a hasi hopi pregunta na nos Minister President. Pero. E ta mará kaba. E ta mará. Ta p'esei e mester duna kuenta i rason na Hulanda. Anto su pueblo mes e no ta duna kuenta i rason. Òf e ta bira arogante, e ta bira, e ta bira bisa nan yen kos ku no ta, no ta korekto. Anto ora hasi preguntanan fiho, e no tin kontesta pa su pueblo. Anto nos komo pueblo ta su bas. Nos komo pueblo tin ku mustr'é e direkshon. I ta esei nos ta papiando riba e kambionan ku nos ke logra. E kambio ku nos ke logra kaminda nos komo pueblo ta disidí i no laga otronan disidí pa nos. Awor aki ta e parlamento, e gobernashon ku te awor ta esei, ta nan ta disidiendo pa nos, kaminda nos no tin arte ni parti den nada. Ora nos yama pa hasi pregunta òf pa duna nos pensamentu, nos ta eksperto di awa dushi, nos ta yen palabra ku nan ta duna nos no korekto, pero e kos ku nan mester hasi mes no ta wòrdu hasí. Anto einan nos ta. Ami, Romeo, ke un Kòrsou kaminda en bèrdat nos ta huntu ku otro disidiendo pa otro, huntu ku huntu ku otro pa nos por logra e direkshon ku Kòrsou mester bai. El a usa awor e onderstand, el a usa minimumloon, tur e kosnan ei. Pero ta nos huntu por disidí riba esei. El a menshoná tambe kaminda otronan ta disidí, otronan ta hinka sèn den kampaña pa logra e loke nan ke. Kaminda ta nos mester disidí pa pa e partinan aki. Nos mester hasi, ta nos mester logra e pensamentunan. E desishonnan ku nos ke pa logra. Anto p'esei nos ta yama bosnan. Nos tin pensamentu. Nos tin pensamentu riba e kosnan aki. Pero nos no ke tuma desishon nos ku nos so. Abo ta importante tambe den henter e desaroyo, den henter e proseso i desaroyo aki. Pa nos por logra desishon, ta huntu nos tin ku logra. Nos t'ei pa duna partisipashon na otro. Nos ke pa abo tambe bin ku bo idea. Nos ke pa abo tambe bin ku sugerensia. Nos ke pa abo tambe bin ku bo proposishonnan. Anto huntu nos ta wak ta kua ta mas faktibel. Anto esun ku ta mas faktibel nos tur ta disidí pa bai su tras. Anto e ora ei nos tin ku yuda otro, nos tin ku protegé otro, nos tin ku sali na interes di otro, nos mester hasi pa yuda otro pa en bèrdat logra e loke nos tur tin pensá, e e desishon ku nos a tuma pa nos por logra. Anto e ora nos ta papiando riba un pais ku su pueblo ta ekselente, pasobra nos ta uní, nos no ta brinkando ku otro, nos no ta manipulando otro, nos no ta hak pia pa otro, pero nos ta uní den e direkshon ku nos ke bai. Anto t'esei ta e direkshon ku nos ta bai. Manera awor aki ta asfaltá kaya, usando komo komo promesa. pa haña voto. Limpia Kòrsou sushi, bèrdat, Kòrsou ta sushi, pero ora nos hasié, nos tin ku hasié den un totalidat, no no ad hoc, no pida pida pida. Awor aki ta kobrando impuesto, e eksonerashon ei ta pone nos lubidá. Nos ta buskando pa impuesto òf sera lugá. I lo Romeo a tresé dilanti awor i ora nos sera e lugánan, kiko ta pasa ku e hendenan, e trahadornan? Kiko nan tin ku bai hasi? Poko dia pasá nos a tende esun ku ta tei ta tilda esun ku tei, esun ku tei ta tildando esun otro di kosnan ku nan a pensa huntu, kimen nan tabata skupi den boka di otro, teniendo pueblo un banda afó i awor aki ta manera ta kachó ta kome kachó. Awor ki nan ta tirando riba otro ken tin falta, ken a culpa ken etc. T'esey ta e loke nos mester haci den un pueblo uni? Esey nos tin cu haci den un pueblo cu ta stima otro? Ta p'esey nos ta papiando riba ban haci e cambio. Ban yega na e cambio caminda en berdad nos por ta un pueblo excelente. Bernadette van Heel, bonochi, danki pa bo sintonia. Ban hasi e kosnan ku mester hasi pa nos por logra un mihó Kòrsou. Esei ta e desishon ku nos ke. Nos tin ku puntra, kiko ta para ku Kòrsou si nos no hasi si nos hasi nada? Si nos no lanta nos yangadó i hasi, bini huntu i hasi, Nos ta kai atras. Nos ta bai mas atras ku nos a bai atras e último añanan aki. I for di 54 nos ta sigui bai atras. Ku awor aki nos ta kompletamente degenerá. Nos enseñansa, nos finansas, nos ekonomia, nos nos desempleo ku ta subiendo bai haltu. Anto nos tin ku hasi e diferente kambionan pa ku e partinan aki. Pues, shonnan, ban sinta huntu i deliñá e pasonan pa nos por logra un Kòrsou ekselente, un pueblo ekselente ku ta bira e Kòrsou ekselente. Esei nos ta hasi, esei nos ke hasi. Ta p'esei nos mester bini huntu pa nos por hasi e kosnan bon pa otro, ku otro, pa nos por biba dushi riba e baranka ku yama Kòrsou. Esei ta nos deseo, esei ta nos empeño pa nos por logra e partinan aki. Diego Lopez, Dal bai, Romeo. Un otro Remarke òf opservashon fresku ta den mi memoria i si mi memoria no ta faya mi ta ku un dicho minister a dekretá ku por bai basha sushi na landfill tantu na Malpais komo na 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 Korasweg. Por nada. Loke sí e no a bisa ta ku ta laga e sushi dilanti bo kas, bo ta piki'é, bo por bai ben. No, mi no ta kere ku esei tabata e idea. Te pasobra mi tin mai dos siman. Ku mi klikonan ta pará dilanti mi porta ei, sin ku Selikor pasa tuma nan. Awor por ta Selikor ke mende ansi por nada? Ok, wèl, bin bash'é akinan por nada abo. Bin bus his'é, pikié, piki bo sushinan, benta nan den kliko, bin ku bo kliko, bin basha nan akinan por nada. Mi no sa ku t'esei ta e idea. Of esei ta e interpretashon, pero pa mustra bo kon kosnan ta bai totalmente robes. Pero mi ta paga 35 florin pa luna pa pa bin buska sushi, pa bin benda sushi. No pag'é, nan ta sera bo awa, nan ta sera bo koriente, e ta bin riba bo kuenta di Aqualectra. Bèrdat? Awor. Nos tin un otro un kos ku gasolin a subi ku dos sèn, diesel a keda praktikamente mesun kos i posiblemente paso nos no ta mira mañan pero a primintí ku awa i kuriente ta bai baha. Rumannan tende tur e kosnan ei ta parti di e show, parti di e show. Koriente ta baha. Pasobra probablemente, manera ta nos kustumber, nos tradishon, nos ta dòrna nos kas. Pakiko? Pa Pasku. Pasku no ta dòrna nos kas pa nos p'e. No, nos ta dòrna nos kas, tur na lus, etcetera, etcetera, pa Pasku. Konsekuentemente, nos ta haña un oumento di. Koriente. Di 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 uso di koriente, pero si koriente a baha, rumannan, na mi parecer lo no hasi nada nada ku Aqualectra. Pero un kondishon nos ta buta, ok, ba baha koriente, es goed, nos ta bai oumentá e konsumo pa fin di aña, pero wak pa abo por suministrá e koriente ei sí. Bèrdat? Si no, ba dòrna henter sentro di siudat ku ya ta un spookstad kaba un ghost town, ba dòrn'é por nada, si no tin koriente lusnan no ta sende, kiko ta e insentiva pa ami sali mi kas bai wak niun lus? Pasobra esei tambe ta tradishon, tòg? Nos ta sali nos kas, nos ta e keiru ku nos muchanan, ku nos mama, ku nos yunan, pa nos wak lus. Kaminda un gasolin a subi, pero nos ta hasié komo tradishon tòg. Bèrdat? Dus bo ta bai haña un oumento den konsumo tambe di Comestibel. Pero esei ya ok. Atrobe mi ke remarca, ora bo haci algo no, pensa e consecuencianan. Pensa bon wak si Aqualectra por suministra e curiente ei, e demanda ke por handle. Nos ta asumi cu si. Wa i Aqualectra atrobe mi no ke bai bek den poko programa anterior. Nos a paga a traves di dekadanan largu dimas kaba na lokual ku ta energia, lokual ku ta konsumo di koriente. E sistema di Aqualectra ta outdated, e ta e ta bieu. Berdad? Ta manera compara cu antes bo ta tin e telefonnan cu bo tin cu hinca bo dede drei, awoki nos tin celular, hasta nos tin wireless cu ta primi bo ta primi yama. Dus ainda Aqualectra su sistema ta den tempi kouchi boulo ku nos tin e telefon ku tin winga dede drai. E mekanismo ei pega, bon por yama. E mekanismo ei pega, mi amigu, bo no tin suministro di kuriente. E ta bira obsoleto. I ami ta kere. I esei ta mi opinion, puramente mi opinion, ku Aqualectra nos por hasié obsoleto. Nos por hasi koriente mucho mas agradabel pa paga. Kon? Ban tuma un ehèmpel, ban tuma área di Dominguito. Área di Dominguito, E habitantenan di Dominguito a bin ku un inisiativa, nan a bin huntu, nan a sinta, nan a splika, a papia, nan di bo sa ban invertí den un sistema di solar panels. Panelanan solar, pakiko? Pa nos produsí i suministrá bario di Dominguito ku koriente nos mes. Ok. Bario di Dominguito a bai di akuerdo, nan a bin huntu, tin sufisiente hende kapas ku por hasi un kálkulo kiko e invershon ei lo ta i Tenendo kuenta ku e invershon ei ta un bia bo ta hasié. Un bia bo ta hasié, a disidí ku tur hende ta paga, na mi bisa algu numa 50 florin, a bestel e panela solar, a diseñá e, a palabrá unda nos ta bot'é. Ok, nos a harma, nos tin técniconan den bario di Dominguito ku a harma e kos ei, nos tin koriente di panelanan solar ku ta produsí koriente pa henter bario di Dominguito. Mi ta kere despues di un dos aña di prueba, bario di Dominguito ta bisa Aqualectra keda ku bo koriente, nos no mester dje. Bon, ok. Bario di Dominguito ta garantisá di koriente 24 ora pa dia, 365 dia pa siman, pa pa aña, sin ku koriente bai. Nan tin koriente largu bai, ketu bai. Bam! Tin un blackout. Blackout general manera sa sosodé, blackout general, bario di Dominguito tin koriente ketu bai. Ketu bai. Bèrdat? Ok, bario di Janwe koriente a kai afó, kiko problema ku boiler ku mi sa kuantu kos, bario di Dominguito tin koriente ketu bai. E ta bisa bo sa kiko? Mi la mi yuda mi bisiña i el a yama su técniconan konektá bario di Janwe riba nos ret. Ban bario di Janwe tambe tin koriente. Nan tin koriente, sobrá tur kaminda rònt ta skur. E otro barionan Santa Rosa, Montaña etc. A mira e ehèmpel ei. Nan di nos tambe por hasié. Nan tambe hasié i konsekuentemente tur sobrá bario a hasi esei, Aqualectra a bira opsoleto. Awor, si mester di mantenshon, e téknikonan ei, e mantenshon mester ser hasí i ta bin un parti atministrativo wak. Nos por palabrá tambe ku tur hende, tur habitante ta paga un montante di 75 florin pa luna fiho na no koriente, na gastunan atministrativo i mantenshon. Esei bo ta paga. Si bo tin un mane un vreugdenhil ku tambe ta den, laga vreugdenhil paga shen florin, e ta paga e harí. Bo ta evitá kiko ba ku no ni importá bo tin 10 airco den bo kas, 75 florin bo ta paga. No importá ku bo tin 20 fan ta drai henter dia, e 75 florin bo ta paga, kla. Bo tin un empresa, Kooiman etc etc, bo no hasi propaganda, bon, ok, shen florin e ta paga harí. Bèrdat? I mi ta kere ku e empresanan ku tin den e bario ei, nan lo koperá muchu mas tantu ku e proyekto ei, pasobra kore riba Caracasbaaiweg, Bo ta mira sierto establesimentu wak riba e dak, bo ta mira poko plachi blou, no ta dak di kas, no, ta panelanan solar i mi ta kere ku e empresa ei ta drai ful riba panela solar. Nan no ta usando Aqualectra, koriente di Aqualectra nan no ta usando, pero e panelanan ei ta produsí sufisiente koriente pa e empresa ei drai su airconan. Su kasanan, tur su konan, i e ta pagando nada. Dus, pa ami, Aqualectra ta obsoleto i pa ami, segun mi, e lokual ku pueblo di Kòrsou huntu a invertí kaba den Aqualectra den pagamentu di un koriente sumamente haltu, nos por kuminsá na baha gastunan einan dor di invertí den algu muchu mas. Mi no ke yam'é simpel, mi no ta tékniko, pero muchu mas, muchu mas, Adekuá? No, muchu mas efikas, muchu mas optimal, muchu mas efikas, bèrdat? I bo por garantisá rònt Kòrsou ku koriente pagabel, pagabel. Dus no ta importá kuantu kilowatt uur bo a usa, no, ta un montante fiho tur hende ta paga. I esei atrobe nos ta bai, mi ke menshoná maneho, maneho, manehá. Manehá no ta mane, no, maneho, vishon, kiko bo ta proyektá, kiko bo ke pa bo pueblo. Kiko pueblo ke? Pueblo no ke sigui paga e montantenan astronomiko na koriente? No, e mester ta pagabel pa tur hende. Mi ta kere ku bo ta bai baha e yoramentu na na SOE pa por fabor puntra Aqualectra habri mi koriente bek pa mi. No. No ta, bo ta bai evitá eliminá tur e kosnan ei. I hopi kos ta bira opsoleto, bo ta bai sobra muchu mas sèn pa bo hasi muchu mas otro kos en bes di menasá ku mi ta sera bo kuriente, sera bo awa. No, no, no. No, no, no. Wak. I einan nos ke yega. Einan nos ke yega. I esei ta e empeño ki direkshon nos ke hiba nos pais. I esei ta dis un ehèmpel masha chikitu mi a duna di kosnan ku por. No ta Fata Morgana, Etiopia ku kosnan imposibel, no, ta posibel. Ta posibel, pero abo tin ku move bo yangadó. Dor di papia, papia, papia so nada no tin sosodé. E ta bai keda na papia, papia so. I bini huntu djadumingu pa nos papia, e ta mester ser sigui dor di akshonnan konkreto. E mester ser sigui dor di akshonnan konkreto, si no ta otro blè, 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 papia, papia, papia por nada. No. Mi no ta den e kosnan ei i Romeo Henry Tuur no ta un hende ku ta papia, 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 keda papia, no. Dado momento mester bin akshon. I mi ke bai e guera, pero mi no por bai e guera mi so, bèrdat? Mi mester di abo, mi mester di abo, nos mester, no nos, ami ku Huig, no, bo pais, Kòrsou, mester di abo pa ban e lucha, ban e guera, pa nos logra e viktoria, pa nos logra e Kòrsou ku nos ke. No e Kòrsou ku nan ke hiba nos, no, e Kòrsou ku nos a deseá, e Kòrsou ku nos a Diseñá, dirigí i hiba den e direkshon ei. E ehèmpel pa hinter Karibe. Esei ta loke Romeo a trese ku ta simpel pero echo. Awor e ta den un plan total. Kende el a usa un parti di e plan total ku nos ke pa Kòrsou. Pasobra ora Ora nos handle, ora nos trata un parti, e tin repercusion pa tur e otro areanan, tur e otro nivelnan cu nos tin na Corsou aki. Ta p'esey nos ta papiando dje forma aki. Ta p'esey nos mester ta huntu pa nos por dicidi e cosnan aki, pa pone hendenan cu en berdad ta sigui e decisionnan cu nos duna nan pa haci. Eseinan ta e representantenan di pueblo, pasobra huntu ku pueblo a disidí, anto pa ehekutá ta masha fásil mes, pasobra e ora bo sa, bo ta garantisá ku bo tin un pueblo bo tras, bo ta garantisá ku bo tin e partisipashon tambe di pueblo, pasobra kada biaha bo bai bèk serka pueblo, bo duna feedback, bo ta haña e sí pasobra nos tur huntu a tuma e desishon. Awor aki ta yen plan ad hoc ta tumando lugá. Romero a hala hasi un, Pero esei ta a base di e loke nos a tende ku 50% pa gobièrnu, 25% pa pueblo, 25% pa Aqualectra. No! No way! Aqualectra no tin nada di hasi den e kosnan aki. Ken Aqualectra tin ku gana sèn riba nos lomba? Gobièrnu tin ku gana sèn riba nos lomba? Anto unda nos mes ta pará? Einan nos ta. P'esei nos ta papiando riba bini huntu pa nos por disidí tur e kosnan aki. A bini ku djen for di 54 bin ariba ta kada biaha ta plannan plannan di ad hoc anto hasi anto pueblo no sa kiko ta pasando. Pueblo no ta hañando partisipashon den nada ku ta sosodiendo. Ta p'esei nos ta papiando riba poder di pueblo den man di pueblo organisá. Organisá, strukturá. Anto e ta kuminsá kaminda nos mes mester por hasi tur e kosnan aki nos mes. Nos komo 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 pueblo ta doño di trabou di e representantenan di pueblo. Nos ta deliñá huntu riba e direkshon, anto einan nos ta yega na e desishon kaminda nos tur ta para tras di dje pa nos por logra. Pues. Úniko kos ku pueblo ta haña ta e konsekuensia di e mal maneho di un tal persona. Korekto. Nada otro. Anto esei nos tin ku kambia. Nos tin ku kambia pa nos haña e konsekuensianan positivo. E konsekuensianan positivo pa nos tur. Pues. Pues nos ta kabando ta un nos ta yega si nos ta kabando e ora awor aki Durley ta pone pone traba riba nos kaminda nos mester mantene esun ora ei ok pero esei no ta problema nos a nos a trese e mensahe. Pakiko nos ke pa nos tur bini huntu? Nos a presentá mensahe no awe so, pero hopi, hopi luna, hopi siman tras di otro pa mustra ku sin e union nos no por logra nada. Ta p'esei nos mester hasi uso di e unidat di nos mente i di nos kurason pa nos por logra huntu e mihó Kòrsou ku tin na mundu. Anto nan otronan por tuma un un ehèmpel na loke nos ta presentá komo kantidat di nashon na Kòrsou ku ta bira un pueblo, un nashon ku yama Kòrsou. Hugo Lopez, Anto si dado momento Nos ta uní den e pensamentu, pero nos no ta hasiendo nada, ta tantu bal. Tantu bal. Ta un bunita pensamentu so el a yega na dje, el a keda na dje i lo sigui hasi ku abo, ku nos, lokual ku nan ke. No. I nos ta usa trobe. Semper bai a hasi algu. Anto keriendo ku no ku por haña un otro resultado. Anto esei no ta logra. Nos tin ku hasi e kambio pa bo logra un mihó resultado, un otro resultado ku ta kumbiní nos. I nos tin ku hasi tur e kosnan aki pa kuminda kombiní nos i esunnan ku ta bin despues di nos. Esei ta e kos, e batuta ku nos tin ku pasa over. Si nos no hasi esei, nos ta sigui degenerá. I ami, i sigur Romeo tampoko, no ke pa nos sigui degenerá. Nos no ke pa nos Kòrsou hundi, nos ke pa nos Kòrsou bira ekselente. I ekselentia nos ta yega n'e ora nos bini huntu pa nos por logra e mihó Kòrsou. Ora nos bini huntu i hasi e kosnan huntu. Korekto, m'a lubidá riba e hasi. Bini huntu Bini ta un huntu kos. i hasi. Pero ora nos Korekto. kaba bini huntu, e lokual ku nos a papia, Hasi, bot'é ehekutá. den akshon. Ehekutá, Ehekut'é. korekto. Ban hasiel e huntu. Oké. Huntu nos ta fuerte. Si. Mi so, Huug so òf ami ku so ta swak. Ku nos tin e pueblo. Para no nos tras, tras di su mes. Korekto. Anteori No tin un forsa, no tin un gobièrnu, no tin niun hende pa para nos. Amen. Amen. Einan nos ke bai, einan nos ta bai tambe. Amen. Pues, te djadumingu, ku Dios su poder, ora nos lo ta huntu tres or di mèrdia na Sentro di Bario Santa Rosa, ku ta tras di e misa di Santa Rosa, i nos lo bai kuminsá pone e pasonan, no pa papia so, pero pa hasi tambe, pa nos por logra un mihó Kòrsou. Te otro siman, ku Dios su poder, ounke nos tin djaluna tambe na Bonse seis ora tardi pa shetor, pero na Delta aki ta tur djoweps di shetor pa ochor, ora nos lo ta den bo kas, den bo outo, unda ku bo ta, pa nos por traha huntu pa e mihó Kòrsou di mundu. Manera nan ta bisa na Brazil, do mundo, do mundo. Te otro siman, ku Dios su poder i ku e pas di Señor sea ku kada un di boso.